Setu bremañ ar c'hilometrad 1180 gant Oaled Landelo. Redadeg. E-pad eizhtez int bet o foetañ heñchoù Breizh, noz ha deiz, dindan ar seizh amzer. Milieroù a rederien, kozh ha yaouank, o pavata an ter, o strivañ a-hed ouzhpenn 1500 kilometr. O fal, brudañ ha kas war-raok o yezh. Bodet evit an trede redadeg en-dro d'ur ger-stur brezhoneg ha plijadur. Plijus eo, hein? Traoù dedennus zo kontet amañ. Amzer vro d'an nebeutañ. Deus ar mor e tigouez ar vazh-test, evel ma va deuet ar brezhoneg er vro 1600 vloaz zo. Deus dorn Faustine Meret, ar gampionez olimpek, e tremen en hini Manu Lannuel ar c'haner. A zo yezh, yezh, yezh ar vro a vo, a vo, vo lakaet da vont de dorn ha dorn e pep lec'h. Roet moarvat veze da Lena hag pe da Bernadette. Setu zo heuliañ ar vag. Setu mamm Lohed aze, gwelet a ran Lena Louarn ha Bernadette Abivin evit ar c'hemennad kentañ. Sikour da brezhoneg, sikour da Redadeg ha Glendale. Start eo a bet ya. Ar c'harr ar sae buan a-walc'h. Hein. Mais bon, pezh a ranker ober ivez evit ar brezhoneg benn ar fin, setu ar gwir a oa ganto mont buanoc'h eget na soñjemp. Peogwir eo poent bras an dud bezañ emskiantek n'eus ket amzer da goll hag eo ret holl labourat er memes ster evit lakaat ar brezhoneg da vont war-raok en un doare fetis ha gwirion. Yezh ofisiel! Brezhoneg! Yezh ofisiel! Yezh ofisiel! Langue officielle! Langue officielle! Langue officielle! Langue officielle! Yezh ofisiel! Yezh ofisiel! Marie-Claire Le Floch, o tougen ar vaz. Marie-Claire hag a zo e-barzh kuzul-merañ Skolan. Hag en deus labouret Mariad evit ar sevenadur, evit ar baleadenn dreist-holl. 20 eurvezh zo tremenet. A-hed an noz zo bet foetet heñchoù Bro-Leon. Kilometr 172. Derc'hel a ra ar rederien gant o lusk, met berr eo bet ar c'housk evit an nozerien. Troc'h a zo bet graet da deir eur hanter hag loc'het da nav eur. Chercher skipailh e-kreiz an noz quoi. Evit ar poent on a ra derc'hel a ran ouais. Ket fall, ket fall, non, non, tamm bet. Cheñchet e vo an tev ha stal Reagbi evit an eil kilometr. Redek a ran evit reajiñ hag a zo embregerezh renet gant va zad, Christophe Cousmant, hag a ra war-dro an endro hag penaos implijet an dour, ur wech eo bet implijet gant an dud pe gant ar strolladoù brasoc'h hag ar skolioù petra se. Gant an embregerezh-mañ e vez graet war-dro tout ar pezh a zo war an endro hag an endro hag a zo e Breizh hag a zo ivez glad Breizh met ivez arabat disoñjal eo evit evit Breizh hag ar sevenadur hag a zo a-dreñv. Yann eo a zaio dirak da gemer ar vaz hag ar vugale a jouo a-dreñv a-dreñv ar banroll. Hein Mat eo Evit piv e redit Evit Diwan Ar ar vaz d'ur skoliad all eus skol Diwan. Embregerezhioù, skolioù, re Diwan ha re divyezhek publik ha prevez, kevredigezhioù, familhoù pe kumunioù o deus roet pep a gant pe 200 euro evit kaout an enor da zougen ar vazh-test e-pad ur c'hilometr. Ar brezhoneg! Ar brezhoneg! Hey, Bernay, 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 Bernay! Ar c'hant ar redadeg, ba, sajout a ra da kad war-raok raktresoù a zo bet votet gant Kuzul ar Re Fur. Bez eus eizh raktres en holl. Bon, an hini pennañ a zo hini Diwan peogwir ez aio an hanter-kant dregont eus an arc'hant evit Diwan, ar gevredigezh Diwan, dre ma'z eus ezhomm pa vez digoret ur skol arc'hant hag all hag all. Ha gwir eo ez eus raktresoù all dedennus e-giz Divskouarn. Divskouarn a zo evit lakaat brezhoneg e magourioù. Bez' ez eus ivez Dizale evit lakaat filmoù war internet da bellgargañ. Hein. Lakaat ba raktresoù lakaat ar brezhoneg war-raok hein, a-benn ar fin ben, ar pezh-c'hoari, peus al levrioù, an embannadurioù hag all hag all quoi. Ar vugale Setu ur vastez a zo gant Maël Thomas hag a zon e bagad Landerne. Mont a ra Maël Ouais. Ya. Les Pinkeré. Gouezout da, da, da gaozeal digudenn. Ya, ya. Ya. Gouezout ober ur frazenn. Ya, gouezout ober ur frazenn. Ya, galant. Abaoe michoù zo bet kantadoù a dud a-youl vat o prientiñ ar redadeg. Amañ e teue lod d'en em stummañ war ar surente e-pad un dibenn-sizhun. Pep daou vloaz 'vez aozet ar redadeg met ne vez troc'h ebet kazimant evit an aozerien rak ne c'hellont ket kemer riskloù war an hent. Regarde, krog-mat e-barzh. Voilà, hop, mat-tre, super. Un all. Kregiñ. Voilà. An diaesañ bremañ, ar bazenn gentañ, soñjal bezañ o redek e raok amañ. O redek, hop là, ça. Ar n'eus dañjer ebet. Allez, un bennak all eus ar mion N'eo ket tout pignal bas, da donner maez quand même. Allez, redek, redek, tek, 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 voilà. Mesra. Hop, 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 pas très. Super. Ils arrivent là, je vois une bagnole. Une bécane déjà. Salut Dark Police C'est une patrouille. Ret eo mont 'ba heñchoù bihan a-wechoù e luziet mat. Neuze 'ta ar moto, ar moto 'wel dre blec'h dramenomp hag a ziskouez d'ar gamionetenn zo goude. A-barzh ar gamionetenn-se zo, zo tud a zo barrek da redek ma n'eus den ebet evit redek. Dre-se zo c'hoazh karadin zo c'hoazh ur c'harr all goude evit ober al liamm etreze tout. Neuze zo peadra da bellgomz, peadra da talkie-walkie, memes ne gerzh ket, met enfin galoupet ra ma ne gerzh ket. Hag zo pellgomz petra un hezoug bennak, daou pe dri hezoug ganimp, ha peadra d'ober bruderezh ouzhpenn ha tout de jeu. Les mecs derrière, ils osent pas klaxonner, il y a les flics qui barrent la route. Bugale a zo amañ e Pempoull hag e vo ret ben, implijout ar ruban amañ hag... Hag e Gwengamp e vo ivez. E Gwengamp ivez. Setu, staget ar ruban, c'est giz-se. Merci bras. Ah, setu bremañ bugale skol. Skol Diwan Pempoull. 2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8, 2-8. Bugale skol Diwan Pempoull, gourremenou. Merci bras. Merci bras A bremañ Goulven Morvan, o redek e anv UDB Trégor Goueloù. Comme ça là, tu chantes pas? Dija, meump gwraet un taol-esae dek devezh zo, mini redadeg, evit kustumañ da redek asambles. Hag e oa ur redadeg aelek, 'barzh ul liorzh kichen ar skol. Pep klas a rede ul lodenn a roe ar vazh d'ar c'hlas a-dal ha meump gwraet un nebeud troioù mod-se, evit kustumañ dija. Goude meump displeget dezhe dre blec'h e dremenfemp 'ba kreiz-kêr Gwengamp. Hag meump displeget dezhe ivez reolennoù redek ha bale ivez 'ba kreiz-kêr. Setu chom strollet, diwall mat eus an urzhioù hag traoù sort-se. Redadeg, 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 brezhoneg, plijadur, brezhoneg, plijadur, brezhoneg, brezhoneg, plijadur. Redek a ran evit skol-veur Etiopatiez Royan ha redek a ran gant mignoned hag a zo ba vet din e skol-veur e c'hentañ bloavezh hag e eil bloavezh. Non, n'eus n'eus nemet div, me hag Lisa, hag gomz brezhoneg. Hag ar re all zo bet kontant da zont ivez? Ba, reoù o defe o defe c'hoant komz brezhoneg ivez, mais bon, krog ran da zeskiñ dezhi. Bez eus un eskemm gant ar skol, ha neuze bugale a CM2 a zo deuet e Sardinia e miz Meurzh. Ha neuze e laouenomp hirio da zegemer anezhe er skol. C'hoant o doa gwelout petra eo ar yezh brezhonek ha kinniget hon eus dezhe mont evit gwelout petra c'hoarvez e Breizh. Un trugarez da Bleuenn evit ar redadeg. A-bouez a vereng Riek e Liga Atlantel. Un arouez eo Breizh pemp departamant avec diskouez e stud hag gomz bronneg int anezhe devant. Ur bronneg zo ma yervan, eus setu eus desket er gêr, e-raok ar galleg. Kresk Erwan 'm eus redet ur bern. Àr-lerc'h 'm eus redet ivez e Naoned hag hiniv e Gwenrann. Me grog d'an devout poent dija. Une sorte courbature. Sañset redan chat 'ba d'ar blez, mais ober bep daou vlez e redan evet ar redadeg. Ret eo roiñ ur vartez d'un eilmaer. Setu ur c'horn e krog Rudeg dre Fredel Junet avec ar brezhoneg. Ouzhpenn an hanter deus an hent zo tremenet. War vourzh bag Eugen Rigidel, da boent ar c'huzh-heol, va digouezhet ar vazh-test e porzh Gwened. Gwened a zo unan eus ar c'hêrioù e-lec'h ma vez ar muiañ a vugale e-benn ar fin skoliataet en hentennoù divyezhek. Bez zo ur youl a-berzh an ti-kêr da gas ar brezhoneg war-raok, met memes tra er gevredigezh tro-dro 'vez ket santet kement-se ur santimant breizhat gant ar boblañs. Hemp zo d'ober traoù evit diskouez eo bev ar brezhoneg c'hoazh. Tamm eus fest, bo akordeon ganeomp, ra an treu. Ya, ya, ya. Bravo. Niveau lum, tum, tu chantes? Ar rac'h an dud a amañ Ya, an dud zo invitet, ya, ya, ya. Ya, re vihan, re vras, tout, tout, tout. Ni zo dreist, dreist ar rozed, da'm soñj, mosse vez lâret. Hag eo 'maomp 'vit 'vit kaozeal deus kudenn ar yezh ar brezhoneg gant an dreist-arozed. En ur c'huzul etrebroadel. Ya, ur c'huzul etrebroadel. Ha neuze, amañ hon eus, hon eus galloudoù burzhudus un tammig. Ya, ya. Ret eo là. Bon, da gustum, ya. Hag e c'hellomp lakaat an dud da gaozeal brezhoneg, mod-se. Ar c'hilometrad 1181 gant daou hag Philippe Kiré. Hag imam ivez. Allez, Kiré. Gant ar redadeg ne vez troc'h ebet e-pad deiz-te, noz ha deiz, deiz ha noz. Ur prantad ispisial evit ar rederien. Dic'hortoz un tamm quoi, redek a-dreñv ur c'hamion gant gouloù ha tout. Me gant va dri bugel, se zo ur gwir blijadur. Pleustret hon eus asambles. A-raok e oan aozañ an traoù e Karaez evit ar gouel, setu 'm eus kemeret ar c'hilometr war-lerc'h evit gellet ober an traoù e Karaez a-raok ha redek amañ bremañ. Ah bah tiens. Ah, setu. Ah, vraiment un kilometrad 1182. Ur kilometrad 1194 zo hini avel ar poer goude ret eo lakaat pevar ouzhpenn betek bourg Pleben. Ha goude e ret dit ober pevar goude keñver ar surentez ret dit chom 'barzh. Setu, ouais. Neuze e chom dit mont rez betek diveur mintin quoi. Ret eo meuliañ an eurvezhioù zo bet raktreset forzh penaos met ma vez dale ganeomp e sort deomp mont buanoc'h quoi. Ba pugur dre ma vez nemetoc'h a dud o redek, ba dre ret e c'hellomp kat un tamm blañs gant omp rederien deomp hag a zo sportourien a-feson hag a c'hellomp ober se quoi. Ba siouloc'h eo ket pad an aberdez, bez zo nemetoc'h a dud, pad an deiz zo kalz a otoioù, kalz a dud, keñver ar surentez e diaes a-walc'h quoi. Ba sañset met On a envie d'ar surentez. Da skouer e Karaez pa oa ar bugale dalc'hen an orjalenn hag a zo amañ. Mais bremañ, ouien ket petra ober 'barzh ar c'hamion neuze 'neus kroget ar redek. Hag e redez abaoe pet kilometr aze? Ken. Peseurt hini eo bremañ? Etre seizh ha 12. N'em eus ket sellet tamm ebet. Me zo amañ evit redek kenkas ma ne vije den ebet. Neuze me zo amañ kroget 'm eus da nav eur hanter ha betek div eur mintin. Ar redadeg e Kastell-Nevez. Jean-Michel Saner, président Maredadeg. Merci bras da Jean-Michel Saner evit tout al labour a ra bet eus graet evit ar brezhoneg hag evit ar redadeg. Bravo dit Jean-Michel. Eizhtez zo tremenet. Ouzhpenn 1500 kilometr zo bet redet. Un 10,000 bennak a dud o deus galoupet war heñchoù Breizh. Un tamm mat anezho en em gavo en-dro bremaik evit ar fest vras war porzh Douarnenez. Startijet gant an dud 'Wellont ket mui memes pet a dud zo zo drean hag a min o redek evit ar brezhoneg. Gwell a ra pennoù ar re zo bet dirak, met 'welont ket ar re zo bet drean. Gwell a ran bannieloù, gwell a ran klevet a ran tud, tud an dud o kanañ, met voilà, tud zo, ma forzh pegement. Pegen brav eo amañ. Pegen brav evit degemer degouezh ar redadeg. Santet 'm eus un energiezh a-dreñv din hag a bounte ac'hanon betek an degouezh. Setu. Mais fromus-kenañ eo gwelout an dud a-dreñv enfin, giz-se, ouais. Se zo un dra. Allez Manu, soñj e fenoz pa vo pa vimp war ar porzh. Merci, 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 Salut Ottawa! Aze zo un disoc'h brav amañ, met an disoc'h am eus gwelet deuet da'm soñj o vleuniañ a-hed an hent gant tout an dud am eus gwelet o tispakañ ur ger bennak e brezhoneg, tud hag ne re ket ken gant ar brezhoneg betek-henn. Lorc'h gant an dud adarre da vezañ gant ar brezhoneg gant ar vezh ken. Ah, se zo a-bouez eviton. Kaout ur ger da voulc'hañ gant un den emañ-se hag a zo o redek war-lerc'h ar mignon hag a 'n lak da respont e brezhoneg ivez padal n'oe ket graet boe pell, me gav an dra me ur gwir burzhud. Gant ar redadeg 'vo tamm-ha-tamm sachet tud nevez er jeu d'am soñj ha lakaet 'vez an tud-se da zeskiñ ar yezh. Dre burzhud an darvoud, d'am soñj. Enfin, d'am soñj un tamm ar sistem, ar sistem a ya en-dro evit ar yezh. Ur seurt rouedad eo evit sachañ tud nevez war tachenn ar brezhoneg.